Maitei rory opavavetévape g̃uarã. Péina ko árape vy'águi che renyhẽ ahecháve péicha ñag̃uahẽ ko koty guasúpe ikatu hag̃uáicha ñaguerovy'a ha jaguerohory ko mbo'esyry ypy ñemohu'ã ko'ã mitãkuñakuéra heta peteĩ teĩvape g̃uarã og̃uahẽ haguére hína pe mbo'esyry ru'ãme. Ame'ẽ aguyjete Tupã Ñandejárape, avei isy ñande sy María Santísima-pe ome'ẽre ñandéve hína ko tesãi, po'a, joayhu, jekupyty ojoapytépe ikatu hag̃uáicha jajoguereko vy'apavẽme ko ñande arapýpe. Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, Regional Repatriación pegua, che mbopy'arory araka'eve ko pa ary rohupytýtavape hína rojoguerekóre péicha vy'ápe, ojopógui, ñosãmbyhýpe, apañuãi'ỹ rehe, ikatu hag̃uáicha osẽ tenonde gotyo ñane ñe'ẽ guarani ha romba'apo katu guarani rayhupápe táva repatriación-pe. Tapeg̃uahẽ porãite sãmbyhyhára guasu, ha'éva chupe maestro ñe'ẽ guarani megua, tembikuaajára David Galeano Olivera, tembikuaajára ha'éva avei Sabina, hembireko, akóinte omoirũva chupe ñane retã tuichakue ohohápe guive hína ñane ñe'ẽ guarani rapykuéri ha oipytyvõ ha oykeko mbarete péicha ichupe. Tembikuaajára Porfiria, ha'e avei hína che mombarete ypy va'ekue ñañepyrũ ramo guare hína maestría, mbo'erekokuaahararã ha péina ko'ág̃a hemimbo'ekuerakuéra avei kopáma avei chugui tembikuaajára omopu'ã ypy avei ko'ápe kuri aguyjete ndéve mbo'ehára Porfiria, avei péicha mbo'ekuaahára licenciada Vicenta, araka'eve ha'e hína ndajehechagíri akóinte oremoirũ opa henda rupi ha oñapyapy mbarete ha oikue guarani ñe'ẽme, che irũnguéra, péina pende rehe'ỹ ndaikatumo'ãi ete voi kóva jajapo kuri. Ha péina ko'ág̃a ñaime oñondive ha ha'éma haguéicha jukupytýpe ha ojopógui jaguata tape porãramo jañami hatãve, ha tape ndaha'éiramo ko iporãmbáva katu ñañakaramamba ojuhe ha jajapyhara hi'ári. Y ese es lo que yo valoro, porque la vida no es solo color de rosa, oĩmimi mante arã pypépe ñande apañuãimimi ha jahasa hi'áripi, y ese es lo más importante. Upéichape avei che membykuña, la doctora Tamara, ikatu haguére chemoirũ ha chemokyre'ỹ che kangymi jave. Temimbo'ekuéra, kóa ko árape ningo peẽ pemohu'ã peteĩ peteĩ jey ha'éva mbo'esyry ypy, etapa básica. Aníkena pende kangýtei, pehecháma kuñakarai Escolástica barrio de Gil mba'épa ha'e ojapomi. Ha'e ningo oikóramo guare ñorairõ guasu, pe ijoyas ñahenóiva chupe mba'erepyeta oguerekóva oha'ãta oikuave'ẽ oipotyvõ hag̃ua umi ñorairõhárape. Pehechamína kuña Paraguái mba'eichaitépa ipyapy mbarete. Ha péa ñemoñare ningo ñande. Ñande ningo Paraguái retãmegua kuña pyapy mbarete ha pe ñanekangy ha oĩ jave tekotevẽ ñañembo'y hatãvéva. Péva ningo Papa Francisco he'i voi ñanderehe ñande ha'eha kuña ikatupyryvéva ko yvórape ñaiméva. Ha aníkena penekangýtei. Ko'ág̃a pemohu'ã ha ko'a riregua katu hatãvéma jaguatáta ha hatãve ñakãramáta ojopóre. Oĩ porãpa? Ombovy'apavẽ pe ndekatupyry ha pe korasõ potĩ mborayhu guarani ñe'ẽre peguereko rehe ha jaháke tenonde gotyo. Vy'apavẽ peẽme g̃uarã. Aguyjety. Gracias.